kita berikan waktu kepada Al Habib Najib untuk menyampaikan mau'izatul hasanah. Alaihi falyatafaddal. Allahumma shalli ala sayyidina Ya Mas. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibni Abdullah al-qa'im bihuquqillah adada ma fi ilmillah wa ala alihi wa sahbihi ma dhaqat illa wa farrajahullah. Amma ba'd, hadratul mukarramin yang ulun muliakan, khususnya para habaib khadimul majlis al-khairat Habib Hussein bin Anis Al-Jufri. Hanya sekali ini tatamu sidin nang secara langsung. Rancak Ibang melihat sidinnya di nambaran ngarannya itu medsos, paham aja lah. Medsos paham lah pian. Nang tuha-tuha kada paham tuh medsos tak. Di media sosial rancak melihat sidinnya ya, kalau mulai bahari sampai wahina kayak ini sidinnya bebulang kada berselendang kada jual. Alhamdulillah kawa tatamu di sini. Dan juga yang hormati para tuan guru yang hadir di sini, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sam'an wa ta'atan. Karena perintah daripada sidin ini terpaksa sebujurnya. Kalau kan diberi makan sidin kayaknya ngaliam. Ya kalau ini mulai rantau belum makan tadi nih. Tapi insyaallah mbah majelis ini kambing insyaallah. Lamun kada ada kambing Pak Boyu barang kalau kena siup. InsyaAllah mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun mulai rantau tadi niat nang pertama mulai keluar rumah tadi membuka lawang tuh. Niat nang pertama adalah untuk silaturahmi, hadir majelis zikir, hadir majelis maulid, hadir majelis-majelis nang baik itu mulai pertama tadi. Mulai tulak kerantau, mulai rantau ke sini tadi supaya apa? Supaya kada sia-sia di perjalanan tadi berapa jam kita. Hanya nyepang ke Batu Licin bisa 5 jam 6 jam kata deh. Jadi niatnya tadi mulai keluar rumah ibtigha'an mardhatillah, untuk mencari ridha Allah, untuk mencari syafaat Rasulullah, untuk mengambil atau mengharap sebanyak-banyak bekal dan untuk mendapatkan husnul khatimah. Itu apalagi bian yang saben minggu hadir di sini keluar rumah, napa niat bian? Lamun hanya sekedar mencari makanan, minuman, yang hadir di sini makan masuk ke perut bahirak habis saya. Ya kalau jadi niat ulun yang pertama kayak itu tadi. Kada ada tujuan nang niat nang lain, apalagi niat hendak babini di sini, kada ada. Ngalih babinian Batu Licin licin biniannya ya kalau. Tapi insyaallah mudah-mudahan perkumpulan kita menjadi perkumpulan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi hadirnya kita ini saben minggu bian hadir di tempat nang di situ dibaca juga Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang mana ujar Habib Ali Al-Habsyi nang Maulid nang kita baca tadi, napa ujar sidin? Jam'iyatul Maulid jam'iyatun masyhudah. Wal Habib la syakka annahu hadir. Perkumpulan Maulid di mana aja ke tempatnya? Napakah merak majelisnya? Nang di tempat itu dibaca Maulid Nabi Muhammad. Napa aja Maulid nang pian baca? Banyak maulid ini ya, kalau hendak nang handap kan nang panjang kah di tempat di situ dibaca Maulid Nabi Muhammad, maka tempat itu adalah tempat nang disaksiakan, tempat nang paling istimewa, tempat nang paling agung nang ada di alam semesta ini. Kenapa? Karena dibaca Maulid Nabi seseorang yang menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dan kada diragu akan lagi ujar sidin, pasti dan pasti bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hadir di tempat itu. Karena kita ini rigat lah, banyak dosa, banyak ambisi di hati kita kada kau melihat. Tapi ujar sidin wa ahlul basair bayarawnahu iyanan, tapi mereka orang-orang nang suci, nang bersih, nang terhormat, mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala itu kau melihat secara live melihat hadirnya Rasulullah, turunnya Rasulullah di suatu tempat, di majlis nang di situ dibaca Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita terbatas, cuma kita meyakini ini ucapan para aulia Allah Subhanahu wa taala. Kita meyakini. Oleh karena itu lamun sudah Rasulullah nang hadir, apa nang terjadi?
Ini nang hadir Rasulullah kada himong labian. Jakanya presiden tuh hanyar ada habar presiden hendak datang jar ke Batu Licin mahim nang bebinian baku kucak-kucak di tengah jalan tuh. Ini nang hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang mana manismuhu maktubun marfu'un mawdu'un 'ala al-lawhi wal qalam. Tahu labian ngaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ditulis oleh Allah, diandak oleh Allah, diangkat oleh Allah, ada di Lauhil Mahfud, ada di qalam. Di tempat-tempat nang tinggi itu nah napa ukirannya lamun bian tahu la ilaha illallah siapa? Muhammadur Rasulullah. Kada dengaran bupati, kada dengaran gubernur, apalagi ngaran pembakal. Kada ada. Pian hendak masuk ke surga toh. Ini surga nih. Nang mana ujar Allah luasnya bagaikan bumi dan langit nih. Lawangnya napa ukirannya? Maktubun ala babil jannah la ilaha illallah. Siapa? Ngaran pian lah. Muhammadur ngaran nang betatai bersanding lawan Allah Subhanahu wa taala. Di antara kedua mata malaikat nih, di dahi jidat napa tulisannya ukirannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tinggi benar ngaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Lauhil Mahfud, di qalam, di surga, tiang-tiang daripada arsy Allah Subhanahu wa taala berataan ukiran adalah nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ngaran nang agung. Dibaca di situ Maulid Nabi Muhammad. Di situ dipuji Nabi kita Muhammad, diagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir Sayyidin lamun sudah Rasulullah nang hadir, napa nang terjadi? Wa bihudurihi ujar Sayyidin, dilanjutkan. Wa bihudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya wa bidzalika tanzilur rahmat. Ini lamun sudah rajana nang datang nih. Logikanya kayak ini lamun misalnya presiden datang, kalau usah disambat ngarannya lah, paham aja biar kalau Presiden Indonesia siapa? Kalau saya sambat gini, paham aja insya Allah. Presiden ini datang nih, mau kada mau karena ini orang nomor satu di Indonesia. Ujar kayak itu kalau sambatannya, presiden itu orang nomor satu di Indonesia. Hendak bailang Batu Licin nih, mau kada mau pejabat di sekitar situ harus mau empati mengiringi. Kenapa? Ini nang datang adalah orang nomor satu di Indonesia. Harus kena dikawal, ada polisinya ya kalau ada bulik pian kan ada bersepeda di tengah jalan tuh diranjahnya pian han. Ini nang datang presiden dikawal ketat luar biasa pakai senjata pian. Nang datang orang nomor satu di Indonesia. Ini apalagi nang datang lain orang nomor satu di Indonesia, lain orang nomor satu di dunia. Ini orang nomor satu di alam semesta yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun presiden nang datangin banyak nang mengawal, banyak nang mengiring, apalagi Rasulullah nang datang, maka ketika Rasulullah itu hadir di tempat nang disitu dibaca Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka otomatis nang mengiringi tanah arwahul anbiya wal aulia. Maka arwah para nabi umpatan juga han. Arwah para aulia umpatan juga. Lamun sudah datang berataan nabi datang, arwah para nabi datang, arwah para aulia datang, maka nyata sudah turun apa ngarannya? Rahmat. Lamun sudah rahmat daripada Allah turun apa? Pernah diangkat bala. Maka jangan menghawai pian lawan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka acara ini biasanya tuh nah, orang memakai minyak harum, orang membakar dua, itu menghormati datangnya arwah-arwah nang suci tadi. Lamun misalnya ada rapat nah, rapat di DPR tuh kenapa tulisannya no smoking, padahal apa pandiran warak situ ya kalau ini ada orang masih sawat aja tuh berokok han, punya kawat ben jangan berokok dulu lah, ada yang melihat tadi di belakang tuh. Lamun orang membacaan maulid bemandak dulu pian tuh andak dulu kok di luar nah, timpai di luar situ timbai ya kalau tuntung bemaulid terserah pian hendak lawan bungkusnya pian makan kada masalah. Lamun orang bermaulid rahatan memaulid, nah ini menyambut Rasulullah nang datang. Lamun orang rapat gin kada boleh berokok pian nih. Nah apalagi di situ dibaca, yang di situ disebut nama yang mulia, nang diukir oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat nang tinggi. Masa kita kada ada hormat sama sekali lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah hati-hati kalau ketulahan toh, malaikat suah ketulahan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah apalagi kita nih penyembah yang kada jua ya kalau
banyak dosa juga, kada juga hakun kita ini hormat dan mengagungakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun sudah Rasulullah datang, arwah-arwah nang lain datang, kita yakin nih sekali-sekali nah kalau kita hadir maulid nih kita rasakan tuh nah pinanya Rasulullah ini di hadapan kita Rasulullah ini di hadapan kita banyak para malaikat, bisa jadi terbanyak bubuhan malaikat, terbanyak bubuhan para nabi, 124.000 nabi tuh di sini nang hadir berapa? Bisa jadi terbanyak malaikat nang hadir, terbanyak arwah para aulia, para nabi nang hadir daripada pian berataan deh. Bisa jadi ya kalau coba kita rasakan tuh nah sekali-sekali ya kalau ini jam'iyatun masyhudah, perkumpulan nang agung nang mulia. Bayangkan seakan-akan tuh Rasulullah ada di hadapan kita. Nah, para nabi di hadapan kita, para aulia di hadapan kita, para malaikat di hadapan kita. Sehingga apa? Supaya timbul rasa khusyuk, hudur dalam hati kita ini, mengharap bujur-bujur syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun sudah dinadhrah lawan Nabi Muhammad, nah ini nang bujur-bujur jar umatku, jar Rasulullah. Nang bermaulid, mana nang sekedar apa nang kada bujur, nang bujur ini mana tahu Rasulullah. Lamun dipandang lawan aulia Allah gin selamat, apalagi dinadhrah dipandang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apalagi pian saben minggu alhamdulillah bersyukur kepada Allah nah masih diberi kesempatan buntung kita nih kawak masih menyebut ngaran manusia yang paling mulia yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam kitab nang lain mungkin nancak kita ini mendengarlah nang masalah-masalah cuma pinanya biasa-biasa aja tuh nah masuk ke telinga kanan keluar telinga kiri. Termasuk kitab yang dikarang oleh daripada satu ucapan Al-Imam Suyuti. Mungkin acak biar nih fadilah daripada orang yang membaca maulid. Cuma sebelum ulun terangkan adalah Al-Imam Suyuti ini Al-Imam As-Suyuti. Lain Suyuti orang Batu Licin lain. Ini Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti nang sudah mengarang kitab lebih pada 600 kitab karangannya. Termasuk sidin ini termasuk mujaddid, pembaharu dalam Islam. Sidin ini kadang alim aja tapi wali. Ada orang alim tapi gak ada wali. Tapi lamun wali itu sudah pasti alim. Kadada kisah orang itu mah aku wali tapi bungul, kadada. Ya kalau lamun wali pasti alim. Itu itu lamun wali pasti alim. Tapi lamun alim belum tentu wali. Namun pian apa? Wala. Ya kalau nah, sidin ini kada alim aja. Setiap bidang daripada ilmu ada di karang lawan sidin kitabnya. Sidin ini sudah ditakoni. Apa pertanyaannya? Ya Imam, kam ra'aitan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqadatan. Wahai Imam, bian ini berapa kali sudah nang melihat Rasulullah secara langsung yaqadah kada mimpi lagi. Namun kita mimpi belum tentu. Sidin pertanyaannya pian ini berapa kali sudah berdapat lawan Rasulullah secara sadar nih. Antara pian lawan Rasulullah berapa kali? Maka apa jawaban Sidin? Ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqadatan bid'an wa sab'ina marrah. Aku ini nah melihat Rasulullah secara langsung. Nah aku berdapat lawan Rasulullah ini lebih pada 70 kali. Han. Kita gin mimpi belum? Ini sidin nang nyata sudah setuju lebih daripada 70 kali nang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mimpi gin ba untung ya kala man ra'ani fil manam fasawfa yarani fil yaqadha. Namun orang itu sudah melihat aku dalam mimpi nang ujar Rasulullah, aku datangi orang itu dalam mimpi, maka orang itu cagar kena melihat aku secara langsung. Han. Ini salah satu keutamaan orang nang bermimpi Rasulullah karena waktunya kada tahu itu. Bisa kena di akhir umur kita ya kalau dituntun lawan Rasulullah supaya husnul khatimah bisa saja itu. Fa inna syaitana la yatamatsalu bi, karena setan itu kada kawak menyerupai ulun ujar Rasulullah. Namun dalam mimpi itu Rasulullah berpadana, aku Rasulullah, maka bujur itu Rasulullah. Namun yang lain kawahai setan itu menyerupai, ujar setan, hei itu aku Nabi Adam, kawahai itu setan tuh lain Nabi Adam. Nabi-nabi lain bisa aja ulun Nabi Isa, ya, padahal setan. Tapi lawan Nabi Muhammad kada kawa. Menyerupai malaikat gin kawa setan itu, aku malaikat Jibril jar. Ikam kada usah sembahyang wah ini sudah ulun jamin surga ikam jar. Padahal setan itu hanya satu manusia makhluk Allah nang kada kawat diserupai lawan iblis lawan setan adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul pertanyaan kenapa
nang nabi nang lain kawa berataan. Kenapa kawa Nabi Muhammad kada kawa? Ini saking sempurnanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa setan. Kada ada tandingannya, kada ada misalnya Nabi kita Muhammad. Makanya kada kawa setan itu menyerupai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Imam Suyuti ini sudah lebih pada 70 kali nang berdapat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahannya kita ada maksudnya diberi rezeki oleh Allah, diberi kesempatan kawak bermimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu ucapan sini, berapa pentingnya, begitu pentingnya orang itu membaca maulid. Nah, ini kan rancak bang sudah kita biar dengar nih. Cuma kan dibulik-bulik ada masalah ya kalau supaya apa? Menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad, menambah rasa khusyuk hudur kita ketika hadir di majelis maulid nang mulia nang seperti ini. Ujar zina Pak Al-Imam Suyuti nang sudah lebih 70 kali berdapat lawan Rasulullah, ma min baitin atau ma min muslimin qara'a fi baitihi maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapapun orang muslim nang di mana di rumahnya kah, di situ dibaca apa nang dibaca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka 10 nang cagar diangkat lawan Allah. Ini ucapan seorang waliullah ingatakan nang sudah lebih pada 70 kali nang berdapat lawan Rasulullah. Lamun ada rumah ujar sidin nang di situ dibaca maulid Nabi Muhammad, maka diangkat 10 bala musibah. Nang pertama rafa'allahul qahta, kemarau. Insyaallah nyaman aja tenah cuaca atau suasana diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal waba, termasuk penyakit-penyakit nang menular. Namun bujur-bujur di tempat itu syiar maulid Nabi Muhammad itu luar biasa, diangkat lawan Allah, ngarannya penyakit menular itu diangkat. Karena tujuan Allah itu memberi kita Nabi Muhammad itu supaya kita mendapatkan nikmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun kita membaca Dalailul Khairat itu ngaran Rasulullah itu siapa? Sayyiduna Ainun Naim. Rasulullah itu adalah sumber kenikmatan. Jadi aneh lamun nang sumber kenikmatan ini kita tinggalkan, kita memilih sumber-sumber nang kada jelas. Itu tujuan Allah supaya kita mendapat rahmat Allah, ampunan Allah, bahkan surga Allah. Harus kita berpengkot lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun bujur-bujur situ dibaca maulid Nabi Muhammad, termasuk penyakit nang bernular. Napa nawahin nang rame corona lawan kolorna, lawan kolerna, banyak itu macam-macamnya tuh. Lebih bahaya kulirna daripada corona nih ya. Kalau kulir mah apa-apanya kampanye rame, lamun majelis nangka ini sunyi. Bahkan semalam belum tuh digagalakan acara digagalakan. Kenapa alasannya? Esok pemilihan jarhan, acara maulid tuh digagalakan marga esok pemilihan bahasa Jadi lebih pinanya tuh lebih mulia acara pemilihan pencucukan tuh daripada maulid Nabi Muhammad. Padahal lamun dibaca di situ maulid Nabi Muhammad itu balak nang diangkat lawan Allah Subhanahu wa taala. Lamun sudah mungkin di situ tempat di situ banyak balak musibah, ingkatakan aja sudah cek masing-masing berarti banyak di situ nang mahawai lawan maulid Nabi Muhammad, atau mungkin bahkan mahawai lawan Nabi Muhammad, atau bahkan banyak nang kada memuliakan Nabi Muhammad. Kulir di situ nang membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal nih lu nukil daripada pepadahan daripada Al-Imam Zakaria Al-Ansari. Beliau juga menukil daripada Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ujar sidin an ba'dis salihin. Aku mendengar kebanyakan daripada aulia Allah Subhanahu wa taala. Napa ujar para wali-wali Allah tadi itu? Wa min a'zamil asya ad-dafi'ati lit-ta'un wa ghairihi minal balayal idham kathratus salah 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu nang paling genal, nang paling besar, nang kawak mencegah daripada penyakit nang menular. Penyakit menular nang corona ini kada ada apa-apanya lawan bahari itu taun itu. Lawan bahari itu dasar taun itu ada. Orang tuh baisokan tuh tak kena penyakit taun nih. Tengah hari gini matinya. Liwar pada corona, lamun corona wah ini nang sakit gigi gini corona aja ya, kalau sakit apa aja coronahan. Taun ini liwar pada corona. Dan itu kawak dicegah ujar sidin, kawak diangkat oleh Allah, dihilangkan lawan Allah. Bahkan wamin balayal idham, termasuk balak-balak nang genal, nang sekiranya toh balak itu turun kita kada kau menyandang lagi. Apa obatnya? Apa divaksin kawian toh?
Apa harus ada misalnya dijaga? Kada. Kathratus salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyaki membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini obatnya, ini resepnya daripada wali-wali tadi. Lamun hendak bala diangkat lawan Allah, penyakit kita itu dijadikan orang yang sehat walafiat, banyaki makan, banyaki apa? Banyaki bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, banyak ini berapa? Macam-macam ya. Kalau banyak ini ujar ulama minimal toh. Ujar Imam Abu Thalib Al-Makki, paling sedikitnya banyak toh. Itu kada kurang sehari semalam 300 kali membaca solawat. Minimal toh. Ada juga nang madahakan nang dimaksud sedikit toh adalah kada kurang sehari semalam kita membaca 1000 kali solawat. Artinya makin banyak kita membaca sholawat, makin banyak kesedihan kita, kegalauan kita, bala musibah yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala berkat sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sumber rahmat, ini sumber nikmat. Lamun di situ banyak kesedihan, banyak penyakit, banyak musibah, banyak bala itu banyak orang yang meninggalkan Nabi Muhammad. Banyak orang yang kada keganangan lagi lawan Nabi Muhammad. Banyak orang yang kada hormat lagi lawan Nabi Muhammad. Allah gen muar sudah. Nah, ini hadiah daripada Allah, hadiah nang terindah, hadiah nang paling langkar, hadiah nang paling agung. Lalu kita kadihirani hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nyata ya Allah sarik maka turun bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan sampai dibiarkan hati kita ini terlalu berlarut. Sampai misalnya sehari kada bersolawat sama sekali kita itulah lamun hidup ini nih kada bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun pen itu sembahyang mulai pagi sampai malam, kada bersolawat lawan Nabi Muhammad tuh percuma, kada diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu sembahyang itu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sembahyang tuh apa isinya? At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wajib itu rukun tuh. Pian sembahyang mulai pagi misalnya lah berdiri sampai malam. Munyakawak ada 30 juz nang pian baca, 100 juz atau 1000 juz pian baca. Nang sampai muntung pian tuh bakokos. Tapi ketika pian sembahyang, pian kada membaca sholawat kepada Nabi Muhammad, nah kayak apa? Liwarnya pian sembahyang, haratnya pian sembahyang, nah sampai dahi pian nih kada hirang lagi, hangit nih. Ya kalau tapi kada bersolawat lawan Nabi Muhammad kada diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang kada bersolawat kada diterima. Solawat kada sembahyang juga kada diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua nih. Jar Habib tadi tuh jangan ditinggalkan sembahyang. Ini gandengannya nih, kada kota pisah as-shalah was-shalah. Sembahyang lawan solawat. Sembahyang harus juga solawat, solawat harus juga sembahyang. Kada kota bisa-bisa nih, ini bergandengan nih. Nah, solawat itu menyamanakan kita supaya kita kena lekas mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini yang dicari oleh mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala, kenikmatan nang agung. Belum mereka itu melihat Rasulullah, mengharap mudah-mudahan di akhirat kawak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun sudah di dunia belum kita melihat Rasulullah, nah jangan sampai di akhirat kada kawak melihat Rasulullah. Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah, ujar Rasulullah. Celaka orang nang kada kawak melihat ulun di hari kiamat. Padahal nyarak luar biasa kayak itu Rasulullah itu nah. Ada tuh nah umat Rasul nang kada kawak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kada diakui lawan Rasulullah itu menjadi umatnya. Lamun kita membaca kitab Mukasyafatul Qulub tuh nah Al-Imamul Ghazali, situ sedih mengkisahkan ada orang bermimpi Rasulullah. Lalu orang ini merawat Rasul, ya Rasulullah, dirawar-rawanya Rasul, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kada dihirani lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun umat pian, kada dihirani, kada menulis Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun umat pian berkali-kali kayak itu nah. Lalu ujar Rasul, ikam lain umat ulun. Ini bersumpah-sumpah orang ini, ya Rasulullah, demi Allah, ulun ini umat pian, lain ikam lain umat ulun. Ya Rasulullah, ulun mendengar nah ujar ulama ada satu hadis bahwa pian itu nah mengenali umat pian melebihi kuitan mengenali anaknya. Inggi bujur, itu bujur hadis ada ya Rasulullah SAW. Tapi ikam ini lain umat kok ya Rasulullah.
Kenapa? Ikam kada suah membaca salawat kepada kujar. Imbah itu langsung bangun orang ini apa ditegur langsung lawan Rasulullah. Imbah itu banyak orang ini membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimpi pulang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dirawanya ya Rasulullah, langsung menoleh Rasulullah. Langsung melihat al-an a'rifuka wa ashfa'ulak. Lamun sudah wayah ini aku hanyar pinando lawan pian. Pian ini umat ulun dan ulun cagar memberi pian syafaat. Berkat napa? Salawat juga. Jadi banyak orang nama aku Rasulullah sekalinya kada diakui lawan Rasul ini nang bahaya. Banyak orang mengaku nak ulun cinta lawan Rasulullah sekalinya Rasulullah kada mencintainya. Banyak kayak itu. Nah inya berhimat di dunia ya Rasulullah isfa'lana isfa'l beri ulun syafaat sekalinya Rasulullah kada kau memberi syafaat kena di hari kiamat macam-macam itu. Ya kalau nah hendak mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ini tadi salat lawan salawat. Jadi jangan sampai kena kita kada kau memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ditakoni lawan Sayyidah Aisyah, "Liman lam yaraka ya Rasulullah?" Siapa orang nang di hari kiamat ada kau melihat pian ya Rasulullah? Padahal cahaya matahari, cahaya bulan itu hanyalah sepercik daripada nur pian ya Rasulullah. Maka apa ujar Rasulullah? Alladzi idza dzukirtu indahu falam yusalli alaih. Nah ketika ngaran ulun disambat orang itu berdiam muntungnya kada menyahuti lawan salawat. Inya mendengar orang bersalawat Allahumma sholli ala Muhammad misalnya. Inya berdiam kulir muntungnya itu membalas lawan Allahumma sholli alaihi wasallam. Ini orang nang celaka ujar Rasulullah. Nah ketika ngaran ulun disambat orang ini berdiam kada membalas lawan salawat Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan beruntung berataan. Namun sudah beruntung insyaallah mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai terakhir itu Al Habib Salim Asy-Syadzili nih guru beliau nih. Itu ada mengarang dalam Majmu'ul Kalam, ada kisah nyata Bahari di Madinah dan ini ulun rancak bang mendengar kisah ini. Jadi Bahari itu di Madinah nih. Ada orang ini 40 tahun. 40 tahun gawiannya sembahyang kada suah absen di Masjid Nabawi. Nang subuhnya, zuhurnya istiqamah sembahyang di Masjid Nabawi. Maka pahala ganal bang, kada sama lawan sembahyang di masjid nang ada di Batu Licin ini kada sama. Ini di masjid Rasulullah 40 hari. Imbah itu karena imbah sembahyang mengajar. Alim sudah orang ini tuan guru andakin, tuan guru. Sembahyang mengajar. Gawiannya saben hari kayak itu. Kada denang maksiatnya tuh nah dilihat tuh kada ada ibadah aja, ibadah mengajar. Tetapi ketika orang ini wafat, ngarannya orang matilah, dikuburakan ketika diampahkan ke kiblat toh ini bepaling seorang diampahkan pulang kada mau bepaling pulang ini jasadnya diampahkan ke kiblat kada mau juga sampai bingung orang-orang ini kada diterima lawan bumi nih padahal secara zahir nih orang bagus sudah pak ibadat 40 tahun nang sembahyang berjamaah pian 40 tahun sembahyang berjamaah di Masjid Nabawi mengajar pulang alim pulang ketika dikuburakan diarahkan ke kiblat kada mau tanah kada mau bumi kada mau bingungnya kayak apa nih nanang sampai dicor tuh bang lawan semen nih kayak apa nih kalau diampahkan kiblat kada mau paling seorang cor aja sudah di semen tapi orang bertahunan nih kenapa orang ini gawian bagus pak ibadat sekalinya satu aja gawiannya inang menyebabkan bumi kada hakun lawan orang ini kenapa orang ini kada suah bersalam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal parak benar ya kalau Masjid Nabawi lawan makam Rasulullah parak benar. Inya kada hakun bersalam aja lawan Nabi Assalamualaikum kada mau. Maka bumi kada mau lawan orang nang kada hormat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan banyak kisah tuh orang-orang nang di Madinah tuh nang meninggal di situ itu dipindah lawan Allah di luar pada Madinah. Jadi jangan pian bayangkan orang yang meninggal di Madinah itu orang yang baik, banyak bubuhan yang menyembati orang yang bermaulid juga di situ. Banyak bubuhannya di situ di Madinah nang kada katujuh lawan maulid Nabi Muhammad. Dipadahkan orang yang maulid itu adalah ajaran nang bid'ah sesat. Bayangkan pian nang bermaulid masuk neraka berataan, sunyi surga. Jadi nang parak lawan Rasulullah tapi hatinya jauh lawan Rasul dipindah lawan Allah ini banyak nih. Bahkan kami mendengar kisah-kisah nang kayak itu. Jadi jasadnya itu orang-orang nang menghawe lawan Rasulullah tadi itu nang kada hormat lawan Rasulullah itu jasadnya dipindah pada luar Madinah.
Dan nang luar biasanya lagi orang nang di luar Madinah nang secara jasad jauh lawan Nabi Muhammad, tapi hati parak lawan Nabi Muhammad. Nah itu nang dipindah kuburannya nang parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lain masalah jauh jarak. Ada orang nang parak lawan Rasulullah itu nah, jasadnya parak lawan Rasulullah di Madinah, tapi hatinya jauh lawan Rasulullah. Jauh Tapi kita ini insya Allah mudah-mudahan sekalipun jasad kita jauh pada Rasulullah, mudah-mudahan hati kita nang parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berhak mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita insyaallah. Mudah-mudahan diberi istiqamah insyaallah. Mudah-mudahan diberi kemudahan untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala bala musibah diangkat oleh Nabi Muhammad, oleh Allah berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, anak kita, bini kita, jiran kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari fitnah akhir zaman ini. Insyaallah mudah-mudahan selamat berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita yang hadir atau yang mendengarkan di malam hari ini mati dalam husnul khatimah, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Beb, ada anak sebelum Beb ya, ada sedikit umumkan sebentar ya. Sebenarnya ada satu fadilah ini luar biasa. Saya mau ijazah. Saya terangkan dulu ya, setemat lah. Tampolo biar ya, kalau tampolo nganggur juga. Boleh kesini biar paling goringan. Setemat aja nah, kada sampai 5 menit insyaallah. Itu ada ulun membawa fak nang mana judulnya As-Sab'atul Uhud As-Sulaimaniyah. Ada 7 perjanjian Nabi Allah Sulaiman. Secara singkat aja ulun baca karena fadilahnya luar biasa. Jadi diriwayatkan dari Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, suatu ketika beliau melihat seorang perempuan tua yang beruban rambutnya, 2 matanya berwarna biru, kedua keningnya bertanduk, kedua betisnya kecil, rambutnya mengembang, mulutnya terenganga dan mengeluarkan api dari mulutnya. Ia dapat membelah bumi dengan kuku-kukunya yang tajam dan menumbangkan pepohonan dengan pekikan suaranya. Maka Nabi Allah Sulaiman bertanya kepadanya, siapakah kamu? Apakah kamu dari jenis manusia atau jin? Karena aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih buruk darimu. Perempuan tersebut menjawab, aku adalah jin yang namaku adalah Ummu Subyan. Jadi ada jin ngarannya Ummu Subyan, lain Nisa Sabyan lah. Lain, ini jin ngarannya Ummu Subyan. Ujar Ummu Subyan tadi, aku dapat menguasai anak Adam lelaki dan perempuan. Aku bisa masuk ke rumah-rumah, aku bisa berkokok seperti ayam, menyalak seperti anjing, melenguh seperti lenguhan unta, meringkik seperti ringkikan kuda, berteriak seperti keledai, bersiul seperti ular. Aku juga bisa mengganti wajah dengan aneka rupa wajah. Aku bisa mengikat rahim perempuan, bisa membunuh anak-anak di dalam kandungan dan mereka semua tidak mengetahui bahwa itu adalah perbuatanku. Aku dapat memusuki rahim perempuan dan aku ikat serta sumbat, lalu dia tidak mengandung dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa masuk ke dalam perut wanita yang hamil di waktu janin dalam kandungannya membesar, kemudian aku tendang maka dia keguguran dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa menyusup kepada anak-anak perempuan dan perempuan dewasa, lalu aku kasih penyakit dengan ekorku. Aku tukarkan kegembiraan orang-orang yang telah bertunangan dengan kegagalan. Aku bisa menyusup masuk ke dalam badan laki-laki dan aku hisap spermanya yang putih pekat dan aku tinggalkan di dalamnya maninya yang keruh dan encer, maka jadilah dia mendul dan tidak mampu mempunyai anak. Aku juga pergi kepada para pedagang dan aku palingkan jalannya sehingga dia tidak mendapatkan keuntungan. Aku dapat meresap masuk ke dalam bumi yang kering, lalu aku sapu bumi tersebut sehingga tidak menjadi subur, sehingga segala tanaman tidak menghasilkan buah. Aku juga mampu mendatangi anak-anak dan aku lemparkan kepada mereka rasa demam dan ia akan kesakitan yang mengerikan sehingga menggigillah badan mereka. Dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Allah Sulaiman menangkapnya seraya berkata, wahai perempuan tua yang terlaknat, kamu tidak boleh lepas dari genggamanku sebelum kau memberikan perjanjian dan jaminan keselamatan kepada anak cucu Adam. Lalu jin itu berkata, wahai Nabi Allah Sulaiman, aku akan memberikan kepada engkau perjanjian dan sumpah setia bahwa aku tidak akan mendekati dan menyakiti seseorang yang menulisnya dan membawanya atau menggantungkannya baik di rumah, di toko atau di peternakannya. Aku tidak akan mendekatinya semenjak perjanjian ini berada di sisinya. Jadi itu isinya perjanjian daripada jin Ummu Subyan kepada Nabi Allah Sulaiman. Nah hendaknya di luar situ ada tuh, kalau dibagiakan khususnya babinian tuh, supaya selamat daripada gangguan daripada jin ngarannya Ummu Subyan. Ini saja nang bisa sampaikan, kurang lebihnya untuk minta maaf, minta halim taridha khususnya kepada beliau Al-Habib Husain bin Anis Al-Jufri. Hadza minni, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.